Asa iusir ho si Ando lansian jabum tulang. Dang adong karejona calon helak tedoi. Maila maibada na pokos helan iba. Itorhu usir atong. Naso diboto hodo magom niku. Palau hodo si Ando lan jabum ces. Ido ces. Lomorohana tu borukku hape na pogos do. Dang lepel hu marhela honi. Yeah. Namora jong do au. Yeah. Dang mungkin napogos helak ku dabah. Buasa las ipapigi ho itu si Ando itulang. Hai rotu jabum HP mula siani tangis-tangis. Nabuha do. Jai dang papigion marhalet tu borukku HP anak ni napogos do ibana bursi masongoni. Hodo na yang helam itu si Ando lan tulang. Toho ido helak nahu todo dabah. Nang peso gateng ibana jala dang namora. Yeah. Alai ala burju do. Helak ku namai.